Ko e 2022, ko e taʻu ʻo e fakafetaʻi. Pea neongo e ngaahi faingataʻa naʻe hoko ai, ka ʻoku tau lau ko e tāpuaki. ʻI heʻetau tui, naʻe ʻi ai. Pea naʻe ʻi ai pē mo e ʻamanaki lelei. Ko e polokalama ni, ʻoku ʻoatu ia ʻi he fetākinima ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga mo e Puleʻanga. Hoko pē ko e fakalotolahi kiate kitautolu e kakai ʻo e fonua, ʻetau vakai ki he haofaki moʻui ʻa e ʻOtua ki Tonga. Lolotonga e pā e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai, mo e hake ʻa e peau kula, pea mo e mafola ʻa e Kōviti 19. ʻI he hokosia ko eni ʻa e taʻu ʻe taha ʻa e pā e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai, mo e hake ʻa e peau kula, kuo tau vakai ai ki he ngaahi ngāue kuo lava ʻi hono fakahoko ke tokonia ʻa kinautolu naʻe uesia ʻi he fakatamaki ni. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku mahino mei he vahevahe ʻa kinautolu ne nau mātā tonu ʻa e fakalilifu ʻo e meʻa naʻe hoko, ʻa e faingataʻa ke ngalo ʻi heʻenau manatu ʻa e ʻaho ko ia. ʻO hangē ko e vahevahe ʻa Sesi Moli ki heʻene manatu ki he ʻaho ko ia ʻi Tungua Haʻapai. Mālō ʻaupito maʻu faingamālie, pea ʻoku ou tomuʻa tuku pē fakamālō ki he Tamai Hēvani ʻi tauhi ʻofa ni. Kei fakaʻinasi ki heʻetau moʻui e mānava e moʻui. Ko hoku hingoa ko Jessica Moli. Pea ʻoku ou mali ki Tungua. Ko e ʻuhinga ia naʻa mau folau atu ai ki Tungua he taimi ko eni, ko ʻemau ʻalu ʻo ʻeva pē ki he motu. He taimi mālōlō e ako. ʻI he ʻaho ko eni naʻe ʻafu ʻaupito e ʻaho ko ia. Pea hangē ko ē naʻe meʻa ʻe tokotaha kotoa pē naʻe fai fakatokanga tsunami. Pea naʻe kaniseli ange pē ia he hoʻatā pongipongi. Pea lava atu hoku hoa mo ʻeku ongo kiʻi tamaiki pē ki he kiʻi fānau pē hono toko ua ki he matātahi ʻo fai ʻenau tali vaka ʻene ʻalu ki Kauku ki tahi. Mau ʻomai kiʻi foʻi ika pea ui ange leva ke mau haʻu ʻo fai ʻemau kiʻi kai tunu. ʻAki foki ke mau maʻu kuo ʻosi kaniseli ange fakatokanga peau kula. ʻOsi ko ē ʻemau meʻatokoni, ʻalu hake ʻo hoʻatā efiafi. Taimi ko eni ʻoku ou faikeheʻia e fanongo ko ē ki he ʻuʻulu ko ē ʻa e ʻuluʻulu ē. ʻOku teʻeki ke u fanongo, ʻoku ʻikai ke u angamaheni ia ki he fanongo ē, ʻa e fanongo ko ē ki he ʻuʻulu ko ē ʻa e ʻuluʻulu. Pea ko au pē naʻa ku fai atu ki hoku hoa pe ko e hā e meʻa ʻoku lea. Talamai ʻe ia ko e taimi ko ē ʻoku kovikovi ai ko ē tahi, pe ko e hakohako, pe ko e taimi ʻoku kovi ai tahi ʻoku ongo pehē pē peau ia, ʻoku tā pehē pē peau he ʻuluʻulu. Ka u ʻalu pē taimi mo ʻeku fakatokangaʻi atu ʻe au ia ʻa e tahi ʻoku faikehe pē ia. ʻOku kamata ke peauʻia, ʻafu toho eni ʻoku peauʻia mai ʻa e matātahi ia. Pea u fakatokangaʻi atu leva ʻa e mata ʻoneʻone ʻoku lahi mai maka ia ʻi ai ē. Maka ia ʻoku teʻeki ke u sio au ia ha maka pehē. Pea ʻoku ou pehē atu ki hoku hoa ke sio ange pe ko e hā e kalasi maka ko ē. Talamai hoku hoa ko e hangē ha fōfoʻanga. Pea ko ia pē naʻa ne toe pehē mai mahalo ko e meʻa he pā ko ē moʻunga afi. Ka ʻikai pē ke fai ha fakakaukau ia ko e haʻu ia ko ē ʻa e peau kula. Fai atu pē ʻemau ʻela, pea toe fakatokangaʻi atu pē au ia tuʻa ko ē hoku hoa, ʻoku haʻu pē tahi ia ke aʻu mai ē. Ke ngata ia he meʻa ʻoku nōmolo ko ē, ʻoku angamaheni ko ē ke ngata ki ai ka ʻoku haʻu pē ia. Pea u talaange ki hoku hoa ke sio ange ki tahi. ʻA ia ko e taimi ko ē naʻe tuʻu atu ai ko ē hoku hoa, kamata leva ke fokifoki atu e tahi ia ko eni ko ē naʻe aʻu mai ko ē ki he ʻuluʻulu fau ko ē naʻa mau tākoto ko ē ai. Tuʻu leva hoku hoa ʻo fakasiosio ki tahi. Ko ʻene sio atu hoku hoa, tafoki mai leva ia ʻo lele mai he taimi ko ia ʻo fuaʻi e kiʻi tamasiʻi, talamai ke mau lele ko e peau kula ia ʻoku haʻu ē. Mau tafoki leva ʻo haʻu ki he tafaʻaki abscess Katolika naʻe ʻi ai e tokoua ko ē. ʻOku ʻosi tuʻu ange ia ai. Mau tuʻu kotoa pē ʻo sio ki tahi he taimi ko ia. Ko e mau monūʻia naʻe ʻikai ke haʻu e tahi ia, haʻu ai pē ki ʻuta kia mautolu ē. Ka ʻalu pē tahi ia, ʻalu pē ia ʻi tahi. Ne kiʻi vaka naʻe tau pē he matātahi. Ko e sio ko eni ko ē ko hono hiki ko ē kiʻi vaka ko eni ko ē ki ʻolunga ko ē he peau, ʻa e lahi ko ē peau ē. ʻAlu hake pē taumuʻa ko ē kiʻi vaka, ʻalu ki ʻolunga haʻaki ki lalo. Taimi ko eni ʻosi ilifia ʻaupito, ʻaupito peau ia. Sio ki he kiʻi tamasiʻi. Hangē ko ʻeku lau, naʻa mau monūʻia naʻe ʻikai ke haʻu, ke hake mai kia mautolu. Kae ʻalu hake pē peau ia. Mau tuʻu pē ʻo sio ki tahi. Ko ʻene ʻalu hake ko ē peau ʻosi lahi ia. Peau ia ʻoku lahi ʻikai ke angamaheni ia ke te sio ko ē ki ai. ʻAlu atu, ʻalu hake pē peau ʻo ʻova he meʻa ko ē naʻa mau tuʻu ai ʻo ʻalu ia ki loto kolo. Mau tuʻu pē ʻo sio atu, ʻoku toe ʻi ai mo e peau ia ʻe taha, ʻoku haʻu ia mei he faʻahi ko ē ʻe taha. Ko e haʻu pē ʻa e peau ko eni ʻalu atu mo e peau ko ē naʻe ʻi ai homau faʻahi, naʻe fepaki. Ko ʻena fepaki pē ko ia hake mai fakafuofua ko e abscess Wesleyan ʻena tungoa pē ko e toe kiʻi taha atu pē ki muʻa. Hake mai ia ko e peau, peau ʻuluaki ki ʻuta ē. Mau tafoki leva e taimi ko ē ke mau lele. Taimi ko ē naʻa mau tafoki ai ko e pā ʻuluaki ange ia ko ē naʻa mau laka fanongo ki ai. Taimi ko eni ʻikai ke te toe loko ongoʻi kita ha meʻa. ʻOsi fakakaukau kita ia ko e fuʻu noa pē kita ia he te meʻa ko ē ʻoku telinga. ʻOku fakaʻohovale, teʻeki ke te fanongo kita ha meʻa pē. Mau lele leva. Mau lele ka ko e mau fakatau mako ke ō ki fē ia. ʻIkai ke ʻilo pe ko e toe lele ka ko e lele ki fē. Tala mai ʻe hoku hoa ke mau lele ki ʻuta. Mau ʻosi fakahauhau atu ki he matapā ʻulufonua, ʻa e matapā fonua, fakangata ko eni ko e fonua mei loto kolo. Mo e mau fakatokangaʻi atu e kakai kuo nau matua mai he loto fonua. Fakaʻofa ʻaupito, ʻaupito. ʻOsi fakakaukau pē kita ia ko e ʻaho fakamui ai pē. Mau hangē ha fanga fuʻu vale. Mau lele mei he faʻahi ko ē ki he faʻahi ko ē, lele mei he faʻahi. ʻIkai ke ʻilo pe ko e lele ko ē ki fē ia. ʻIkai ke ʻi ai ha feituʻu ia te te sio atu ki ai ha kiʻi moʻunga ke fai ki ai ha lele. Tala mai pē ke mau lele pē ki ʻuta. Ki he kiʻi foʻi māʻolunga pē. Pea kuo te fakakaukau kita ko e kiʻi foʻi māʻolunga, ko ha fuʻu foʻi māʻolunga. Mau lele. Mau aʻu atu ko ē ki ʻolunga. Te fakaʻofaʻia ko ē he sio ki he kakai ē. Taimi ko ia kuo ʻosi hake ʻaupito ange tahi ia. Niʻihi ko eni ko ē mei muifonua ko ē taha ʻosi sio ʻaupito pē nautolu ʻosi kāpui he tahi ia nau kiʻi feituʻu ē. ʻA ia ko e kiʻi faʻahi pē ko ē naʻa mau ʻi ai naʻe kiʻi meimei māʻolunga ko eni ko ē he kiʻi fonua. Mau lele pē ki ʻuta. Sio, sio noa ʻaupito pē sio ia he ʻaho ko ia. ʻAlu ko ia hala ke mau ʻalu mo ha meʻa ʻe taha. Ko e fānau pē mo mautolu. Ko e mau aʻu ko ē ki ʻuta. Taimi nounou pē kuo ngangana hifo ʻa e efu ē. ʻOsi kamata ke fakapōpōʻuli mo e fonua ia he taimi ko ia. Te fanongo ko ē ki he tangi e fānau ē. Fai leva e feinga mai ki he fanga kiʻi tamaiki toʻutupu ko ē fonua mo e mātuʻa pē ni. Nau toe foki mai ki kolo ʻo sio ko eni ko ē pe lava maʻu ange ha meʻa ke mau fakamalumalu he ʻaho ko ia. Nau haʻu ko ia, ʻo nau ʻilo ai ko ē ke aʻu mai tahi ki he ʻuta, tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Ka ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi ʻapi tuʻu he tafaʻaki ko ia. Maʻu ange ʻa e ʻū laʻi tapoleni. Ka ʻi ai ha meʻa ia ke ngaohi ʻaki ha palepale. Ko ʻenau sio ange pē ʻo puke takai pē kae mau hao kātoa pē finemātuʻa mo e fānau ki loto. Ko e tamai tangata leva naʻa nau puke ko eni ko ē e tapoleni. ʻAlu hifo, ʻikai ke mau toe lava sio ki ha meʻa. Kamata ke meʻa mo e mānava, efu ʻaupito. mali fakaoli ka naʻe ʻi ai e kiʻi foha ko ē naʻa mau lele mo ia. Tangutu pē tafaʻaki ʻene tamai. Ne fai leva e kiʻi lotu. Sēsū, fakamolemoleʻi ange angahala e kakai. Fakahaofi kimautolu. Ko e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻoku kei valevale ʻaupito. Ka nau fakaʻofaʻia ʻaupito heʻene lava lea e kiʻi lotu ko eni. Pea ʻoku ou pehē au naʻe tali lotu e ʻEiki ia. Heʻene kei ʻatā e taʻe lotu. Ko ʻetau anga ke toki tō pē ki he faingataʻa pea tau toki mau nofo pē ʻi ʻolunga, ke ke lava ha mohe ʻi he pō ko ia. Ke ke lava ha tokoto. Mau tangutu pē ʻo, ko e kiʻi konga ko ē ʻoku te tangutu ai ko ē, ʻikai ke toe lava maleʻe ia ki ha tafaʻaki, ko e foʻi tangutu pē. Mau huki pē mau fānau kae siʻi puke pē mātuʻa ʻa e laʻi tapoleni ko eni ko ē naʻa mau fakamalumalu ʻaki. Fai pehē pē ʻo aʻu ki he pongipongi ko ē ʻe taha. Hifo hifo leva e mātuʻa ē, nau ō hifo ki he fonua ke ō sio. Taimi ko eni ʻikai pē ke u toe fie hifo au ia. Fakaʻamu au ia ka naʻe ha fale ia naʻe tuʻutuʻu ai pē ia ai ka te nofo ai pē kita ia ʻi ʻolunga ai. Tala mai kuo ʻosi ʻa e, ʻosi pē ʻa kula ia kuo ʻosi e fonua ai. ʻIkai pē ke fie hifo e finemātuʻa ia mei ʻolunga ē. ʻA ia kei lelea pē loto he meʻa ko eni ko ē naʻe hoko he ʻoku teʻeki ke te sio kita ia. Talu pē te sio ko e faiva ko ʻene toki hī moʻoni ē. Mau nofo ai pē ʻi ʻolunga he ʻaho Sāpate. Mau toki foki hifo leva ki lalo he ʻaho Mōnite. Fai pē he kau faifekau ʻemau ngaahi fakafāmili ʻi ʻolunga ai. Mau haʻu ko ē ʻaho Mōnite, fakaʻofa ʻaupito, ʻaupito e funga ko ē fonua. ʻIkai ke ngata pē heʻene palakū, vevea, toe holo e ngaahi fale. Kei ʻi ai pē ano, vanga foʻi vai ia he pea fuʻu ʻi ai hono ngaahi nanamu ē, ʻo vanga fakatapu. ʻIkai ke toe feʻunga ia ke te, ʻa ia ko e fuʻu ngāue lahi ia te sio atu ko ē ʻe fai ko ē ki ai ē. Mau foki hifo leva ʻo pē nofo taha e ngaahi holo, holo ʻa e ʻapisiasi pe ke holo pē fonua. Mau nofo ai kae fei meʻatokoni pē ngaahi fāmili ko ē naʻe kei toe ko eni ko ē ʻanau kiʻi koloa he taimi ko ia. Pea mau nofo ai pē ʻo tali ai pē ko ē ʻa e vaka vave taha ko ē ʻasi ange ke mau foki mai ai. Ka ko hono moʻoni ʻona ia Sharon, heʻikai pē toe ngalo. Kapau heʻikai pē ngalo ia au, pehē ki he kakai kotoa naʻe ʻi he fanga kiʻi motu ko ē naʻe uesia, pea mo ʻemau fānau. Ko e kiʻi tamasiʻi ko eni ko e siʻisiʻi naʻe sio ko ē ki he peau. ʻOku kei ʻāʻāvea pē ia ai. Pea ʻoku kei ilifia pē ʻalu ki tahi. Ko au ia ʻoku ou kei mohe pea u sio ki he peau. Teʻeki pē ke ngalo. Tau monūʻia pē. Kei ʻomai pē hotau faingamālie. ʻI he taimi tatau pē, naʻe ʻikai tuku ʻa e hiki ʻo e feilaulau mo e fakafetaʻi ʻa e fonua ʻi he ʻofa mo e taulama hao ʻa e ʻOtua Māfimafi ki Tonga. Naʻe fakahoko ai ʻa e misa ʻo e fakafetaʻi ʻo tatakia ʻe he kāingalotu ʻo e Siasi Katolika Loma pea mo e Puleʻanga ʻi he falelotu fakaʻepikopō Malia Tupu ʻImākulata ʻi Maʻufanga. ʻA ia ko e ouau makehe ko eni, ko hono fakahoko ia ʻo e ouau ʻo e tukupale. Laveʻi foki ʻi he houa ni, ko e ʻuluaki pale hapai mai ke fakahoko ʻa e ouau ko eni. Ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Moʻui, Honourable Doctor Saia Maʻu Piukala. Ko e fakafofonga ia ʻo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti mo e Puleʻanga. Ne meʻa atu pea mo e pale ʻuluaki fakaʻapaʻapa ki he ʻaletale ke ʻamanaki ke fakahā ʻa e fatongia mafatukituki naʻe feia mei he puleʻanga maʻa e kakai ʻo e fonua ʻi he fakatamaki ni. Ko e mapuna ʻa e moʻunga afi, Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, ʻi he ʻaho 15 ʻo Sānuali 2022. Ko e kakato ia ʻi he ʻaho ni ʻa e taʻu ʻe taha mālō. Fakaʻapaʻapa ʻEiki Minisitā, lava ʻa e ʻuluaki pale, ko e pale hono ua eni, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke foaki ia, ko Doctor Raynold ʻOfanoa, Toketā Pule ʻi he Vaʻa Ngāue ki Tuʻa ʻa e Potungāue Moʻui, mei he Potungāue Moʻui ʻa e Puleʻanga maʻa e kakai. Ne fakahoko ʻa e tuku ʻo e pale ko e fakafofonga ʻo e Potungāue Moʻui. Fakaʻapaʻapa, ko e fatongia mahuʻinga ʻa e ngāue ʻosikievelenga, ʻaho mo e pō, houa ʻe 24, ʻi he momeniti kotoa pē naʻe fakahoko. Ko e mahuʻinga hono koloa ʻo e fonua ka ko e moʻui, mei he siʻi ʻo aʻu ki he lahi, mei he fefine pea mo e tangata. Ko e pale hono tolu eni, ʻa ia ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi lanu ʻo e pale, ʻi hono līpine, lanu hinehina mo e kulokula, ʻi he pale ʻuluaki mo e ua. Ko e pale hono tolu, foaki ia ki he ʻEiki Vika Seniale, Lutoviko Fīnau, fakaʻapaʻapa mo hono fakahoko e ouau ʻo e tuku pale, ko e fakafofonga mei he ʻEiki Takilotu ʻo e Siasi Katolika Loma Taiosisi ʻo Tonga, ʻAmenani Soane Patita Katinali Mafi, mo e kāingalotu. Nau fakahoko ʻa e fakaʻapaʻapa ko eni, he ko e Taulua Māhanga. Please be upstanding. In this moment, I invite all of us to stand in silence for 1 minute in remembering those who died on the volcanic eruption of Hunga Tonga and Hunga Haʻapai, and for those who died on COVID-19. In this moment of silence, let us pray and offer Tonga to the protection of the Almighty Father, so that the Father will keep Tonga under the eagle's wing. Taha Tolu Tapu ko e Tuʻi Māfimafi ʻo hēvani mo māmani. ʻOku mau punouni ʻi ho ʻao ʻo hū mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻAfiona ia ʻEiki ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ikuʻanga ʻo e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Tamai, ʻoku mau fepunouni ʻi ho ʻao ʻo hū mo fakafetaʻi kiate koe. ʻAfiona ia ko e Hau Kaukaua, ko ho mālohi ʻoku taʻeliua mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. ʻOku ʻikai malava ʻe heʻemau fakangatangata fakaetangata ke mākupusi ʻa e lahi mo e mafai ʻo e ʻAfiona. Te mau hola nai ki fē mei he ʻAfiona, he ʻoku ke tokaimaʻananga ʻa e ngaahi meʻa fakapulipuli kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Kapau te mau fai kapakau ke puna ki he ngataʻanga ʻo e ʻōseni, ʻoku ke ʻi ai. Kapau te mau ʻalu ki lolofonua, ki he halanga ʻo e moʻunga afi, seuke, ʻoku ke ʻi ai. Te mau toe hola nai ki fē mei he ʻAfiona, he ʻoku ke hakule ʻo ʻiloʻi ʻemau nofo hifo pea mo ʻemau tuʻu hake. Lea ʻoku ʻamanaki ke haʻu mei homau loungutu ʻuli ni, kuo ke toka ʻafioʻi. He naʻa ke ngaohi kimautolu ʻi he lilo, ʻi hoʻo ʻīmisi, pea ʻoku mau hoko ai ko hoʻo meʻa ʻo taʻengata. Ko ʻemau fakahemata ia, Tamai, ki he meesi taumamaʻo ʻa e ʻAfiona. Ke afe ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona ʻo tali ʻa e lotu hū ʻoku fai atu ni, ʻi he loto tui mo e falala moʻoni. Tuku ke unga atu he ʻakau fakalava, ka mau inu he vai ola ʻoku tafe mei he vakavaka naʻe monuka. Pea ke hoko ia ko homau fakaleleiʻanga ki he ʻAfiona. Tuku ke hifo mai ʻa e Sikaina ʻa e ʻAfiona, pea ke ne toe momoi ʻa Tonga ʻi he ʻōlita toputapu ʻo e feilaulau ʻo Kalevale, ke fai mei loto tatau hano toe fakatoputapui foʻou ʻo e tuku fonua naʻe fai ʻi Pouono. Pea ke huhulu mai ho fofonga, ʻe Tamai, mo ke maluʻi ʻa Tonga mei he ngaahi fakatamaki fakaenatula, pea pehē foki ki he ngaahi mahaki fakaʻauha ʻo hangē ko e COVID-19. Fakafetaʻi Tamai, ʻoku kei malu pē homau hau, Tama ko Tupou Ono, pehē kia Kuini Nanasipauʻu, Tama Pilinisi, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi ʻoku kei lelei pē ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, pehē ki he ʻEiki Palēmia mo e Kapineti mo e Fale Alea ʻo Tonga. Fakafetaʻi ʻoku kei malu pē ʻa e kau taki lotu mo e Haʻamonga mamafa ʻoku nau fuesia, ka ko e konisēnisi homau fonua. Tamai, ʻoku mau momoi atu ʻa e tangataʻi Tonga mo e fefineʻi Tonga ʻi Tonga ni pea mo e ope. Fai mai mei langi na hano maluʻi mo tāpuakiʻi pea mo tataki ai pē ʻa e kakai homau fonua ʻi he ʻalunga ʻoku tuha mo taau, pea mo e fānau ʻo e maama. Kole atu, kaungā fononga he tui, ke hiki homou nima toʻomataʻu ke tau kaungā fakamoʻoni ʻa e lotu pea mo e tuku fonua ko eni. Pea tauange ke hifo mai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻo ne tāpuakiʻi ʻa Tonga. Pea ke huhulu mai ʻa e fofonga ʻo e ʻOtua ko e Tamai ki Tonga. Fakafonu ai pē ʻa Tonga, ʻa e ngaahi ʻōlita fakafāmili ʻi he kalāsia ʻa e ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he laumālie tatau pē ʻo e fakafetaʻi, naʻe fakahoko ai ʻe he kāinga Nomuka ʻa e lotu fakatahataha ʻa e motu ʻi Nomuka pē, ʻi he ʻaho Sāpate 15 ʻo Siulai, ʻo hangē ko e vahevahe ʻa e Faifekau Pule ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Filipai ʻi Nomuka, Faifekau Penisimani Kafoika. Ka ʻoku ou tomuʻa tuku pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he faingamālie ʻo e moʻui, ʻoku lave monūʻia ai siʻi kāinga ʻo Nomuka ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko hono mahuʻinga foki he naʻe fakaʻilongaʻi ʻi motu ni ʻa e kakato ko ia ʻa e taʻu ʻe taha, ʻa e mapuna ʻa e moʻunga afi ʻo ne fakatupu e peau kula, siʻi mou tāmakia ai homau kiʻi funga maka ni. Kae kehe, ʻaho pē eni ia ʻo e fakafetaʻi. He neongo ko e fakakaukau ko eni ki hono fakamanatua ʻa e kakato taʻu ʻe taha, fai ʻe he tangata, ka ko hono fakahoko kuo fai ʻe he ʻOtua, ʻoku mau fiefia lahi ai. Ko e kiʻi polokalama naʻe fokotuʻutuʻu ke fakahoko, ne fakahoko ia ʻe he kiʻi kōmiti, ʻa ia ko e pule fakavahe, ʻōfisa kolo, mo e kau taki lotu kotoa ʻi homau kiʻi funga maka ni. ʻA ia ne ʻaho kotoa ʻe fā hono fakahoko e polokalama, ʻo kamata mei he ʻaho Tuʻapulelulu ʻo fakaʻosi ki he ʻaho Sāpate. ʻI kamata e polokalama ʻaki ʻa e laka, ʻa ia ne fokotuʻutuʻu ʻo laka mai mei Fanga ki he malaʻe ne fakahoko ai e polokalama, ʻa ia ko e malaʻe ʻa e ongo akoʻanga ʻa e Siasi Uēsiliana, Kolisi ko Tupoutoʻa mo e Akoteu Saitoni. ʻUluakimata, taha e meʻa naʻe fakamāfana ʻi he fai mai e laka ʻe hala, hua ai e himi 114, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. Hiva pē kāinga mo nau laka, ʻo fakafetaʻi pē he ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo fai ʻo mau lave ai. Ne aʻu e laka ki he malaʻe, fakahoko ai ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻa e Siasi Tonga Houʻeiki ʻa e lotu, ʻo kamata e polokalama. Hili e lotu, ne fakahoko ai ʻe he pule fakavahe, Namosiu, ʻa e lea talitali ʻa e kāinga, mo fakamanatu mai ai pē ʻa e kaveinga ʻo e polokalama, ʻe fakafetaʻi pē he tau aʻusia ʻa e ʻaho ni, kakato ia e taʻu ʻe taha. Mālō ʻetau sītuʻa mei he faingataʻa ʻe moʻua ai hotau kiʻi funga maka ni. Hili ia ne lava mai e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻIlaiakimi Toutai-ʻOlepo, fakahokohoko e polokalama ʻe fai, mo fakataukei e kāinga ki he ngaahi sipoti mo e ngaahi faiva ʻe fai he ʻuluaki ʻaho. Ko e ʻaho hono ua, ko e meʻa tatau pē, kamataʻaki pē lotu ʻe fai mo e sipoti mo e ngaahi faiva. Ko e ʻaho hono tolu leva, ko e ʻaho kaitunu fakafonua ia, naʻe fakaafeʻi kotoa pē e fonua ki matātahi. Ka Ka ko e kiʻi feituʻu ia ne ʻilonga lahi taha ai e maumau ʻa e peau. Ne mau kai meʻakai ai mo takitaha, fai pē haʻane kiʻi manatu melie ʻi he taimi ne hoko ai e faingataʻa. ʻAho fakaʻosi leva, ʻa ia ko e ʻaho Sāpate 15, fakahoko ai e pōlotu fakafonua ʻo fai ki he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Nomuka pē. Ko e sea he kātoanga pōlotu ko e tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki. Kamataʻaki e pōlotu e himi, fakahoko pē he sea e lotu, ʻi ai hono kau lea ʻe toko nima. Fai ai mo e ngaahi hiva mālie mei he ngaahi siasi. Pea fakaʻosi ʻaki e hiva, ʻa e lēsoni fakatātā mei he Potungāue Talavou ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea toki fakamāʻopoʻopo leva ʻe he sea, pea lotu tuku. Taha e meʻa naʻe fakafiefia ʻo e tokolahi ʻi he polokalama naʻe fakahoko, ʻo mahino mei ai ʻa e mahuʻingaʻia e kāinga ʻi he taumuʻa e polokalama naʻe fai. ʻE fiefia fakataha ai e ngaahi fāmili, ʻe tautautefito ki he kau toulekeleka naʻa nau ʻi heni he hoko e faingataʻa ʻi he taʻu kuo ʻosi. Ko e taʻu motuʻa taha foki naʻe ʻi heni lolotonga e peau, ko Mitina Sātini, ʻa ia ko e taʻu 87. ʻOku tokolahi pē kau toulekeleka ia ʻi Nomuka ni ʻoku nau moʻui lelei kotoa pē mo honau takitaha fāmili. Ka neongo ʻoku teʻeki ai tūkungamālie ʻemau nofo, koeʻuhi ko e ngaahi nofoʻanga ne mole he sūnami, ka ʻoku mau kei fakafetaʻi pē he naʻe ʻave pē ngaahi fale ʻe niʻihi, hao e ngaahi fale ʻe niʻihi, ʻe siʻi ʻunga ki ai e ngaahi fāmili ne mole ʻosi honau ngaahi nofoʻanga. Mau fakafetaʻi pē foki he neongo ʻoku teʻeki kamata e langa foʻou ʻi motu ni, ka kuo ʻosi ʻi Nomuka ni e ngaahi konga e ngaahi fale tokoni. Hono fetuku mai, ʻe fakaongoongo pē ki ha taimi ʻe kamata ai e ngāue, koeʻuhi ko e ngaahi fāmili ne uesia lahi he sūnami. Ko e taha foki e meʻa ne tokangaekina ʻi motu ni e foʻi meʻakai, ʻi he maʻu meʻatokoni ʻi he ʻosi ʻa e sūnami. Ka ʻi he lolotonga ni, ʻoku faingamālie pē ʻo hangē ko e vai. Kuo lahi e ʻuha ʻoku tō ki he funga e fonua. Mau fakafetaʻi ki ai he ʻikai siva leva ʻemau ʻamanaki. ʻOtua ʻoku tauhi mo lotu ki ai ʻa Nomuka. ʻOtua ʻoku moʻui, ke ne fakaai mo fakafaingofua e meʻa kotoa pē, koeʻuhi ko e kāinga. Ko e tokolahi ʻo kinautolu naʻe uesia, kuo nau ʻosi hiki atu ki honau ngaahi nofoʻanga foʻou, ʻo hangē ko e kāinga mei Mango ki Tāʻanga ʻEua. Ko e kāinga mei ʻAtatā ki ʻAtatā Siʻi, ki he tofiʻa ʻo ʻAta, vāhenga Kolovai ki Hihifo, Lausiʻi ia. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku kei fakaʻamua ʻe he kāinga ne uesia ʻi Kanokupolu mo ʻAhau ke nau ʻinasi e fiefia tatau ʻi haʻanau hiki atu ki Matatoa, ʻo hangē ko e vahevahe ʻa Siosiʻana Leʻaliki pea mo Meleane Silapelu. ʻOku fakafiemālie pē, ko e ʻuhinga ʻoku hangē he ngaahi tokoni naʻe fai mai ko ē kia mautolu. Ka ko hono moʻoni, mau fakaʻamu pē ke fai mo mau hiki. He ʻoku mau kei teteki pē he taimi ni, ko ʻene pā mai pē ʻa e mana ia mo e meʻa, ko ia ʻemau teteki ʻa mautolu, ē. Mau manatu ki heʻemau lele ko ē kuo ʻosi. Pea ko eni kuo mau tuʻu he tuʻunga fakafiemālie ʻaupito ʻi he vai. Ka ko e meʻa pē ʻoku mau fakaʻamu ange ke ke mau fai ā mo mau ʻalu, hē? Ka ʻoku ʻikai foki ke mau pule, mau kei nofo pē ʻo fakaongoongo pē. Ka ko e meʻa ʻe taha, ko e sio atu, ko e ʻuhinga ko homau kiʻi fāmili, hē? Ko homau kiʻi fāmili, ko homau nofoʻanga. Ko e ʻuhinga ko au, mo e kiʻi taʻahine, mo e kiʻi mokopuna, mau toko nima. Pea ko ʻeku kiʻi tamasiʻi, ko ʻeku kiʻi motuʻa, ʻoku nofo ia hē mo hono mali. Naʻe kei nofo meʻalele pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni, hē? Ko e ʻuhinga, ko ʻene ʻuha pē ʻana ia kuo ʻosi afuhia ia. Pea ʻoku faʻa nofo pē taimi ni ʻo lotu pē, hē? Naʻe ʻi ai ha taimi ʻoku fai mai ha tokoni. Ko e ʻuhinga ko e anga ko homau kiʻi nofoʻanga. Ka ʻoku ou nofo pē ʻo lotu pē. Naʻa ʻi ai ha taimi ʻe vave mai ha faingamālie ke mau hiki. Pe ʻi ai ha tokoni mai ki he kiʻi mātuʻa hona kiʻi nofoʻanga. Pea ko ʻeku manatu melie ko ē ki he meʻa ko ē naʻe hoko, hē. Naʻe kau homau kiʻi fāmili he fakaʻofa taha. Ko e ʻuhinga ko ʻemau lele ko ē ki hala. Mau lele ko ē ki hala, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau meʻalele heni. ʻAlu ʻemau meʻalele ʻamautolu. Naʻe hanga he kiʻi taʻahine, hangē pē haʻane lī ha tangaʻi tokonaki au ki he meʻalele ki hala, hē. Pea mau fepulingaki leva mautolu takitaha kumi pē meʻalele, mau toki fetaulaki pē ki Vila. Pea ko e anga ia ko ē ʻeku manatu melie ko ē ki ai, he ʻikai ke lava ia ʻo ngalo ʻemau moʻui, hē? ʻEmau manatu ko ē ki he ʻaho ko ia. Ka ko e meʻa pē ia ʻoku fakaʻamu ange mai pē ke fai mo mau hiki, ke mau ō ʻo nofo lelei. He ko ʻene ʻuhoʻuha mai pē ʻana mo meʻa, ʻoku ʻikai ke te lava kita ʻo mohe, hē? Te nofo pē kita ia ʻo ʻā pē ʻo sio ko e mokopuna, ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai ha meʻa toe hoko mai. Ka ko e tuʻu he taimi ni, ʻoku fakafiemālie pē ʻemau nofo he taimi ni, hē? Hangē ko e meʻa fakatokoni mo e meʻa. Mau moʻoni pē, mau kei ʻikai fakatau mo meʻa, ka ʻoku fakafiemālie he taimi ni, hē? ʻIkai ke hangē ko e ngaahi ʻaho ko eni kuo hili, naʻa mau fakaʻofa ʻaupito, hē? Meʻa pē naʻe hoko, hangē ko e ngaahi ʻofa kotoa pē naʻe fai mei muli, mau lave ai. Hoko ia ko e tāpuaki ia kiate kimautolu. Ko e fakaakeake lahi moʻoni naʻe fai ʻi he meʻa ko ē naʻe hoko. ʻI heʻemau ʻalu pē ʻo nofo ki Kolovai, ʻo mau ʻapi ai ki tama ko Tonga ʻaneʻaki, kae fakamaau ʻa ʻapi ni. He naʻe ʻikai ke lava ia ke, naʻe haʻu e toʻu tupu mo e water blaster, sāvolo mo e pālou hono tata ʻaki. Pea ko e meʻa ia ʻoku fakangalongataʻa ia ki heʻeku moʻui, ʻikai toe ngalo e foʻi meʻa. He ko e toki ʻuluaki tsunami eni ʻoku ou sio ki ai. Pea naʻa ku haʻu ki ʻapi ni, naʻa ku talaange ki he kiʻi fānau, ko e meʻa pē fai, ko e feinga pē ke fakamaau ʻa ʻapi ni, koloa pē ha kiʻi tapa ke mau hiki, ke mau foki mai ʻo nofo ai. He ʻoku ʻikai toe ngalo ʻi heʻeku manatu ʻeku foki mai ki ʻapi ni. Naʻa ku fakaʻamu ki he fānau ke nau ō mai ʻo ngaohi ʻa ʻapi ni, ke mau lata ʻi ʻapi ni, vali, ke hangē ke puli atu e likoliko. Pea mo talaange ki he fānau ke nau, naʻe ʻikai pē toe ʻi ai ha matapā naʻe ō ʻo tufi mai e ʻū kongokonga mei mui, ʻo nau ʻave he tsunami ʻo mau feingaʻi pē ke fakapipiki, ke mau sio pē ki he tuʻunga naʻa mau ʻuluaki ʻi ai, ke mau lata he nofo ʻi ʻapi ni, ke ʻoua te mau sio naʻe uesia lahi he tsunami ko ē naʻe hoko. Pea ko e talanoa ia ki he tsunami ko e meʻa fakamamahi ʻe manatu ki ai. Kae fakafetaʻi ʻoku hangē ko e ngaahi ʻofa ʻoku fai mai, ʻo fai e langalanga hake ko eni, ʻo ʻi ai e tuʻunga fakafiemālie ko ia he taimi ni. Hangē ko e ngaahi ʻofa fakameʻatokoni mo e meʻa, Kau ia he tāpuaki mo e tokoni lahi kiate kimautolu he nofo fai mo e fakaakeake ʻoku mau fai. Ka hangē ko e lau ko e talanoa ki he tsunami, heʻikai pē toe ngalo ia. ʻA e tūkunga ko ē naʻa mau ʻi ai, he mau foki mai ko ē ʻo mamata ki ʻapi ni. Pea hangē ia ko ē naʻe fana vao homau kiʻi feituʻu ni, momo e meʻa kotoa, musie, aʻu ki he ʻuluʻakau, ʻosi lau e ʻakau ki lalo kae hangē ko ē ʻoku ke ʻilo pe ko e hā faʻahinga fakalea ʻa e tūkunga ko ē naʻa mau sio ki ai. Kae fakafetaʻi hangē ko e lau ko e ʻofa ʻa e ʻEiki, ngaahi tokoni kotoa pē kuo fai mai, ʻoku mau fai ai e fakaakeake ko eni ʻo mau aʻu ki he tuʻunga fakafiemālie he taimi ni. Tuʻunga ʻoku mau ʻi ai he taimi ni, ʻoku mau kei nofo tēniti pē. Ke mau fakaongoongo pē, pea taimi te mau hiki ai ki he feituʻu ʻoku mau hiki ki ai. ʻOku mau kei nofo tēniti pē. Ko e taimi ʻuha lahi, ʻuha, e taimi ʻuha ia ʻoku fonu ʻaupito pē tēniti ia. Haʻu e vai ia ʻi lalo, tētē pē tēniti ia. Pea mau hiki pē ʻo mohe ko ē, fale ko ē. Ko e meʻa pē ʻoku hoko ki heʻemau nofo, mau kei nofo fale holo pē ʻa e fonua. ʻIkai ke maʻu meʻa ke mau nofo ai, kuo ʻosi ʻave kotoa pē he tahi ʻemau ʻapi. Ka ʻoku mau fakamālō pē he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo mautolu ʻo tau aʻusia e taʻu foʻou ko eni. Mau kole pē ke tau feʻao pē mo moutolu, ha meʻa pē te mou lava ʻo ʻomai maʻamautolu, mau fiemālie ai, mālō ʻaupito pē ia. Fakamālō pē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai toe ngalo ia au e ʻaho ko ia, he ko e ʻaho lahi ia naʻe hoko mai pē peau, ko e fakahoko mai pē ko e peau naʻa ku hake, pea mau lele kotoa pē naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe nofo ʻi ʻapi. Naʻe fakahā pē ʻa ʻapi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe toʻo, ko ʻeku kiʻi hele pē naʻa ku lele mo ia. Fai ʻeku tele moli, ko ia pē naʻe toʻo. Pea mau lele mautolu mau nofo ʻi Liahona, pea ko e ʻuhinga pē ʻoku holo homau fale, pea taʻemahino leva mautolu mau toe ō mai ki ai ʻo hā, kuo holo homau fale. Ka ko e vili pē ʻoku ʻohake mau ō mai pē ki ʻosi ō mai ki ai, mau ō mai kuo ʻosi mole homau fale, ʻoku ʻikai ha toe meʻa ia ʻe maʻu ʻi ʻapi. ʻE ʻikai ngalo ia ʻi heʻetau manatu. ʻE hoko atu ʻa e fononga, fai mo e hiki fonua, fakafoʻou ʻa e ngaahi koloa ne mole mo maumau, ka ko e houa pē mo e mōmeniti ʻe fakafoki ai ʻetau manatu ki he ʻaho ko ia, ko e loʻimata ʻe tō. ʻI he loto houngaʻia moʻoni he ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e Taʻehāmai maʻa e fonua ko Tonga. ʻOku fakamālō ai ʻa e polokalama ni kiate kimoutolu naʻa mou kau mai ki he polokalama ʻi he vahevahe ʻo e ngaahi aʻusia kotoa lolotonga e faingataʻa naʻa tau tofanga ai. ʻOku ʻoatu ʻa e polokalama ni tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga, ʻo fetākinima mo e Komisoni Fakamofola Lea Tonga. Fakamālō atu ki hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.